Kas keegi käib seda metsa kontrollimas, vaatamas ka, et ta on nagu päriselt olemas ja mis seisukord seal parasjagu valitseb? Ja ei. See on nagu kaks jälle sellist asja, et kui on metsal kehtiv metsamajandamiskava, siis on see metsakorraldaja konsulent ära käinud ja kontrollinud selle metsa tagavara ja liigilise koosseisu ja kõik muud asjad üle, teinud sellest dokumendi, mille nimi on metsamajandamise kava, milles on kõik kirjeldatud see, mis on metsas on. Nüüd meil sinna metsa nagu topeltkontrolliks minna ei ole selles suhtes mõtet, et see meie käimine ei anna tol hetkel sellele metsale eriti palju juurde, pigem on see lihtsalt ajakulu. Nüüd kui me selle oksjoni avaldame ja metsas seisukord mingil põhjusel on teine kui see, mis ta kavas on näidatud, võib-olla mingit raiet keegi teinud, kõigil mingit röövraiet teinud, jumal teab mis, siis see info meile laua peale tagasi hästi kiiresti meie ostjate käest ka jõuab, kes kõik käivad seda metsa üle vaatamas enne pakkumise tegemist. Et selles suhtes jah, me vajadusel käime, kui on vaja midagi näiteks sisse märkida või midagi kooskõlastada üle vaadata, kuid üldjuhul selle järgi nagu suurt vajadust ei ole.